Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumote gireftar gorí bon gorí raikké de nolla buli hoinar. Idor mousom loi hás gorí Rohingya ókkole beci perecani zahér gorér de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ARSA News TV r torfóttu beggúnore Id Mubarek zanar de inor kessú hóbor loi hoinar. Ar hás gorí Bormar mazé héndilla Arkanor bútore Busidongor mazé Yengchong hoó de fara héna to héndilla aró Busidongor mazé héndilla 700 foijjonto Rohingya ókkolore dóri loi zaine mafbagir mazé golaiye buli hoinar. Tarar babote zulum gorér de inor kessú hóbor loi. Ar kessú Rohingya ókkol héndilla Bangladecor mazé BGB r átor mazé Bangladecot faradde dóra háiye de inor kessú hóbor loi hoinar. Ar hás gorí na héndilla Doin Koriya raza hamot tíyai de nolla buli hoinar NUG party r torfóttu kúci zahér gorér de inor kessú hóbor loi hoinar. Sáhadre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorir. Aijja óilde 8 tarík, morador bái, 6 mac, 2025. Morador bái, ARSA News TV r torfóttun beggúnore Id Mubarek. Ór duniyair mazé zedún añárar maa boin ókkol, báiyain ókkol, boinain ókkol asé, Saudi Arab, Malaysia, Indonesia, Thailand, ar Borma, Bangladec, zedún añárar Rohingya maa boin ókkol asé, beggúnolla Id Mubarek. Aró sáte sáte héndilla zin ziyólor mazé bon raikkíl de asé, hítarare, hítaralla yó, ar hás gorí añárar héndilla manúic ókkol daba ocúd loi añárar duk fadde, inore Allah taala zoldittú zoldi gom gorouk. Aró héndilla manúic ókkol háite loite dukkót foredde héndilla manúic ókkolore Allah taala hefazot rakouk. Aró sáte sáte héndilla zin murar bútore zukore fukore rokto hábai ene héndilla gorí añárar nizor maa boinor bodola loibolla tíyai de, inolla yó beggúnolla Id Mubarek ar beggúnolla dua. Morador báiyain, hás gorí añárar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore hás gorí Bangladecor hókumote gireftar goijjé de e óite tokoriban aijjó foijjonto héndilla honó uggwá Rohingyar dilor mazé kúci nái de nolla buli hás gorí Rohingyar torfóttu beci cinta de perecani zahér gorér de héndilla yó dehá za. Ar hás gorí na góronor bútore ze maa boin ókkol asé inore Mog bagiye zulum goré, military zulum goré, gorér héndilla baáror decor mazé asé de itarar dilot kúci nái de kiyólla buli hoilé, hás gorí añárar zibá añárar Rohingya leader asé, freedom fighter, añárar uggwá leader boinnil, añárar ze ekkán furafuri acá de borosa íbar uore, íbaye honó ekkán héndilla faisala gorí añárar Allaye toufik dedde óile wafes nizor wotonor mazé zai faijjum buli hoinar beggúne héndilla ekkán kúci dilor mazé rakí añárar kúci zahér goijjíl de. Hénna naziya honó háfan íbare Bangladecor hókumote bon gorí raikké de nolla buli hás gorí añárar íba baáre nái de nolla. Honó uggwá Rohingyar dilor mazé cánti nái buli hoinar héndilla beci cinta de perecani zahér gorér de dehá zar. Ar hás gorí Indonesia, Malaysia, Thailand ar Bangladecot héndilla honó háfan héndilla Rohingya bái boin ókkole gura gura masum bacca ókkole íbar sóbi loi añárar fustar ókkol dóri añárar. Ar héndilla gusto bák goijjé de, kurbainna gusto bák gorér de. Inor babote hás gorí kurbainna gustor uore foijjonto íbar sóbi lagai añárar héndilla gorí añárar manúic ókkole cinta de perecani zahér gorér de héndilla yó dehá zar. Allah taala íbare Bangladecor hókumotor átor mazé bon gorí raikké de nolla buli hás gorí añárar Bangladecor hókumot zibá hon Doctor Yunus asé, íbare Allah taala rahámot de salamat foóñsai añárar wafes ken íbare eri diye na, Arkanor mazé wafes íbare foóñsai de, e babe beggúne dua goríba buli añárar acá gorí. Ar hás gorí añárar beggúnor torfóttu íballa yó Id Mubarek. Morador báiyain, aró sáte sáte héndilla Busidongor mazé héndilla 700 foijjonto Yengchong hoó de fara, hénna to aró oinno oinno fara ókkolottu héndilla tokoriban 700 foijjonto Rohingya ókkolore military r mazé, Mog bagir mazé golaiye, aró héndilla tokoriban 18 bosór óite 35 bosór, 45 bosóror bútore zin maa boin ókkol asé, héndilla juan morotfuain miyalafuain, beggúnottú hátiyar dóra foribó buli héndilla Mog bagir torfóttun ek farattú héndilla 500 500 zimmadar ókkol dóri dóri loi zai héndilla miting ókkol gorí añárar manúic ókkol héndilla ehónor thaimor mazé hás gorí Mog bagir mazé military training loi hás gorí añárar nizor decóre basaibálla, Arkanore basaibálla buli, nizor farare, nizor górore basaibálla buli hoinar beggúnottú hátiyar dóra foribó buli héndilla Mog bagir torfóttun Rohingya zimmadar ókkol loi zai loi zai héndilla dómki ókkol dedde héndilla yó dehá zar. Ar zetará górottu héndilla zodi fuain cán zodi héndilla Mog bagir mazé golto no dóre, zodi hoó tará Arkanot tái no faribó, tarare mari felaiyum buli héndilla Mog bagir torfóttu dómki ókkol der. Ar hás gorí ene Yengchong hoó de fara hénna mazé hás gorí ehónor thaimor mazé Mog bagiye assom ókkol bani, gáñthi ókkol bani añárar hás gorí añárar Rohingya zin fuain ókkol Mog bagi golat de asé, hínore zaga hínor mazé rakí, bos ítarare héndilla bridge ogaira, rasta ogaira báñgi giyói, ítarare hín hongor adder, ar héndilla Mog bagir assom ókkol banadder, Mog bagir láhana ókkol ranabar, e ham ín be goradde ítarare honó hátiyar dóra añárar, aijja training ókkol loi añárar hátiyar dóra añárar honó military loi special lorai goríbolla buli honó tará héndilla honó kucíc no gorer, bos ítarare gola gola baade héndilla ham ókkol goradder buli héndilla Rohingya cinta de perecanir sáte zahér goijjé de héndilla yó dehá zar. Morador báiyain, aró sáte sáte hás gorí añárar Busidongottú kessú Rohingya ókkol héndilla Mog bagi zulum bordac gorí no fare, héndilla 22 zon foijjonto Rohingya ókkol héndilla Bangladecór mazé refugee kemot aái zaibálla buli hoinar. Tará kessú nabdoijja ókkol farai héndilla far ókkol farai enar aileyó, lekin aite aite Bangladec foóñsi baade héndilla BGB r átor mazé dóra hái giyé, border guard ziín BGB ókkol asé, ítara dóri dóri felainor baade héndilla 22 zonottú héndilla 14 zon foijjonto dóra háiye dé, ér bútore 14 zonor bútore héndilla duwá miyalafua, duwá morotfua, bura manúic duwá miyalafua, ar gín beggín héndilla gura fuain buli hoine héndilla Bangladecór BGB r torfóttun elan gorí de héndilla dehá zar. Zibá Doctor Rahman asé, íbar torfóttun héndilla Bangladecór BGB zimmadar íbar torfóttun elan goijjé, hás gorí enar Rohingya ziín ehón 14 zon dóijje de asé, iínoré héndilla Arkanor mazé wafes foóñsai dibálla buli hoine héndilla Mondur mazé héndilla Mog bagir zimmadar ókkol asé de, ítarare, ítaralla hotábattári hoói enar Arkanor mazé wafes foóñsai dibálla tarár torfóttu kucíc gorí de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte héndilla Bangladecór hókumotoré héndilla Rohingyar torfóttu, Rohingya zimmadaror torfóttun, hás gorí Rohingya murubbi ókkolor torfóttu aros gorí de, ziín Rohingya ókkol héndilla zulum bordac gorí no fari Bangladecór mazé aái zaibálla kucíc goijjé, Bangladec foóñsai de héndilla Rohingya ókkolore gireftar goijjé de, iínoré Bormar mazé doon no cúndor no óibo, ítara zodi diyé de óile mari félaibo, en hoiyéne héndilla Rohingyar torfóttu Bangladecóttu wafes Bormar mazé no dibálla buli hoinar héndilla Bangladecór hókumotoré, Bangladecór BGB r hañsé aros gorí de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte tará sinta de perecani zahér gorí de héndilla dehá zar. Mane tará bái enar sáte sáte hás gorí enar Bormar NUG party loi ene hás gorí enar Dohón Koriya zibá ehón noiya president boinné de, raza boinné de asé, boinné de asé, ibá loi ene hás gorí ene tará bicí gom de enolla buli ene hás gorí. Yar agottún héndilla Dohón Koriya zibá ehón noiya raza boinné de asé, íbar torfóttun héndilla Bormar bútore ene NUG party re, PDF party ókkolore modot ókkol goittó. Ehónor thaimor mazé híba noiya raza boinné de enolla buli ene hás gorí NUG party r torfóttu hotá hoiya zimmadar zibá Zuwal Laic asé, íbar torfóttu bicí kúci zahér gorí de héndilla dehá zar. Hás gorí ene íbar torfóttu hoitó saá de, zodi joldittú joldi héndilla Dohón Koriya raza zibá president boinné, íba president or mazé tíyai zaibálla buli hoinar íbar torfóttu aros gorér. Aró sáte sáte hás gorí ene íba zodi raza boinné zodi hoó de óile foroborti Arkanor bútore héndilla military genocide gorér de, genocide kaim gorér de, din bodin public ókkol héndilla manúic ókkol marer de, ar hawai hamla gorí ene héndilla bom ókkol mari enar maincór doulot ókkol lutfat gorí féler de, din bodin manúic ókkol mori zargói de, inolla buli enar. Ar hás gorí ene héndilla íbar larare bon goríballa buli, ar hás gorí ene héndilla military zibá power asé, power hénan ári felaiballa buli enar NUG r torfóttu furafuri kucíc gorí zaibo hoó de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte hás gorí ene héndilla Dohón Koriya razar torfóttun héndilla military zibá kanun tin gorí ene zulum ókkol gorér de furafuri hoi fare. Hás gorí íba zodi raza hamot tíyai zodi hoó de óile foroborti military héndilla adamabazi gorí ene koum ókkolore marer de inor mazé tíya gorai faribó buli hoine íbar torfóttun héndilla kúci zahér gorér de héndilla yó dehá zar. Mane tará bái hás gorí ene Arkanor bútore NUG party hoó de íba hawar uore ki gorér, hókumot gorér, hawar uore, zubanor uore hókumot gorér de hondilla buli hoilé, ítara military ókkole hátiyar dóri ene zodi, hátiyar dóri manúic maijjé zodi hoó de óile, ítara genocide or kaim goré, Mog bagi ókkole Rohingya koum ókkolore din bodin súri mari mari enar dóri dóri loi zaiyóre zora, goru zora, mas zora zora mari féler de. Ar Mog bagi ma no goler de, ítarare zulum gorí gorí golar de. Ar bura manúic ókkolore guli funa mari mari ene mari féler de. Iín suge dekí baade yó iín genocide or kaim noi. Military manúic uggwá marer de óile iín genocide or kaim boni zagói NUG r torfóttun. Ar zodi héndilla ze Mog terrorist asé, Mahamai Appi hoó de iíne, TNLA r torfóttun, ar hás gorí ene din bodin AA r torfóttun, Arkanor bútore Musolman zin Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zaga ma Musolman beci de, zaga inor mazé ódor biyot zulum gorér de fottí din pressure ókkol dekíleyó, lekin NUG r torfóttun no deké fán gorí enar táki enar hás gorí ene héndilla Mog bagi ókkolore mouka milai de héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ze Rohingya daidor ókkol NUG r fise fise fakkát de asé, NUG r fune fune fakkát de asé, NUG r hona habar funor boiyar háiballa fakkát de asé, onora ekka gorí suk áçai nozor áçai ene saiyó na. NUG hoó de íba hondilla mate de, hon torika loi ene, hon kanun loi ene mate de, onora ekka gorí báfi sinti saiba buli enar Rohingya daidor ókkol Rohingyar ham goré hoó de ítara onora buzi báfi sinti saiba buli añárar torfóttu giri acá gorí. Mane tará bái ena ze ar hóbor óile dur onora fadile video beci beci gorí share goriba. Taka ar uggwá báiyor hañsé dinda gorí enar. Ar hás gorí refugee kemor ma boin, bái boin endilla buli enar añárar torfóttu beci házar házar dua. Ar beggún hás gorí enar beggúnolla Eid Mubarek. Tó aijja ar hóbor óile dur onora fadile video beci share goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad. Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.